Château-Thierry et entre Paris-Est et Meaux dans les deux sens. La ligne prévoit un temps d'attente à station allongé, des taux de signalisation à vérifier. Pour plus d'informations supplémentaires, je vous invite à consulter l'application Île-de-France Mobilité et les sites renseignements contre l'application SNCF Connect et d'autres applications de mobilité.